Naistekka sekskast. Peetakse normaalseks seda, et tagaust kasutab mees siis... Peremees või? Peremees kasutab tagaust. Aga hea. Ja perene nägeb ainult eest. Absoluutselt. Et kuidas siis sellega tegelikult on? Et kas on see pigem selline stereotüüp, mida me ise loome või julgete lihtsalt rääkida sellest? See on ühest küljest nagu stereotüüp ja teisest küljest ju jällegi see, et kes mida naudib. Mm-hmm. Et noh, kui ikkagi on ka naisi, kellele tegelikult ei meeldi tagantukse külaskäigud. Tule eest. Tule eest. Ja see on täiesti okei, et ei tasu nagu peale pressida midagi, mis ei ole selle inimese jaoks okei. Aga siis meeste puhul, noh, vahel me kohtame seda, et umbes, et ei, noh, ma ei ole gei ju. Aha, no seda arvamust, eks ju. Et nii kui sa tagantukse mänge haarastad või nagu tahaksid katsetada, et siis sa pead kindlasti olema ju mingis teises kastis, et sa oled seal, sest mina olen ju siin kastis ju. Naisteka sekskast. Stuudios on Kirki Kubri ja Joonas Grauberg.